Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Ya. Na nam boh syarat barang. Barô jeuet tapeubloe. Limong di antaranya ka lheueh taseubutkan pada malam-malam dilikot. Tinggai saboh teuk. Syarat nyang keunam, bahwa barang nyang tapeubloe nyan beugeuteurimong ilée oleh ureuëng bloe. Ya. Ya. Geupeugah lé Imam Ghazali rahimahullah, "Wa qad naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an bai'i ma lam yaqbad." Ya. Sesungguhnya telah meunegah oleh Rasulullah daripada menjual sesuatu yang belum diterimanya. Jadi, barô sah milék ureuëng bloe teuhadab barang nyang tapeubloe beuka lheueh geukabat atau geuteurima oleh ureuëng bloe, atau kabat ikbat. Beutaseurah dan beuka geuteurimong di ureuëng nyan. Syarat akad meunyangkot deungon syarat kabat dan ikbat ata nyoe beurlaku bak akad hibah juga. Ya, beuna kabat, beuna ikbat. Beuna seurah ka geuteurimong lé ureuëng teurimong. Ya. Hasé lah meuneurima atau kabat bak barang nyang hana mupinah, han jeuet tapinah, rumoh, tanoh, keubon, dan laén-laén. Dan na barang nyang tapeubloe nyan nyang jeuet tapinah, seperti honda, kot, dan bermacam pakaian, nyan jeuet tapinah. Ya. Kiban cara hasé bahwa ata nyan ka geucok, ka geuteurimong lé ureuëng bloe bak barang, barang nyan han jeuet tapinah-pinah, dan hasé lah menerima suatu yang tidak dapat dipindahkan itu dengan kosongkan akan rumah daripada barang-barang yang na di dalamnya, serta berikan anak kunci kepada orang beli. Nah, begitu juga hasé menerima keubon, meunyoe keubon nyan na pageue, na pintoe, seurahkan aneuk kunci pintoe pageue keupada ureuëng bloe. Ya. Meunyoe hana kunci, hana pintoe, hana pageue, blang-blang luwah meunan, kosongkan milék geutanyoe dalam lampôh atawa lam keubon nyan. Jadi geutanyoe hana lé tajak cok-cok keunan. Nyan ban. Meunan cit barang-barang nyang laén, ya, seurahkan mandum. Nyan ban huköm bak beunda nyang han jeuet tapinah. Jinoe le that barang nyang han jeuet tapinah. Barang nyan tabloe na neuheun, ya, tapi meunyoe bot jeuet tapinah. Keuramba, ya, keuramba susah jih tapinah. Tapinah inan hana meupat glong lé. Padahai keuramba ada geutanyoe. Teumpat iduek keuramba kon tanoh gara. Ya. Lagée nyan gabot cit. Tapinah tanoh gara sabab na keuramba geutanyoe dalam. Ya. Nyan barang. Ka, meunyoe barang nyan barang nyang jeuet pinah, maka pindahkan barang itu dan serahkan kekuatan barang itu padanya. Meunyoe na kunci kontak, jok kunci kontak. Meunyoe na surat menyurat, serahkan mandum. Oleh nyan geucok barang nyan, geupinah ureuëng laén. Nyan, ka geuteurimong. Oleh nyan geupeuduek gadôh keudroe nyan urusan geuh nyan. Meunyoe galom dan teurah galom, meudoh urusan tanyoe. Nyan ban iji bloe-bloe. Meunyoe meunan, taeu saboh honda. Ka lheueh tabloe, ka putôh yum. Jok péng. Honda hana kucok lé bah inan beuh. Dot tapeubloe honda nyan. Nyan gohlom milék peunoh barang nyan bak geutanyoe. Nyoe ka lheueh tabayeue. Gohlom tateurimong barang. Padub pernah ku-eu uroe nyan. Ka lheueh ka kuturi honda droen, padub yum? 10 juta. Ha. Cok péng pat. Honda hana tacok lom. Lhèe pat geupeuduek hom. Bisa-bisa barang nyan meuna tan lé. Dok ka ipuplueng igob. Beudôh mita yum, bloe honda saboh. 10 juta, padub bik. Thôn 2015. Pat barang nyan, na, tatanyoe. Nyan han sah peubloe keudua nyoe lom. Kana meupinah milék syarat keunam meunyoe dalam fiqh nyoe. Pajan meupinah milék, beuka jiteurimong kabat. Nyoe gohlom ikabat barang. Gohlom ikabat ka tapeubloe barang. Han sah peubloe keudua. Nyan ban. Jadi, nyan peureulèe hati-hati. Sabab geutanyoe asai ka lheueh bloe mupat apalagi. Nyan, hana tateupeue bloe rumoh. Ban trok po lheueh tapeubloe keu ureueng laén beugeujak, beudumpu-dumpu moto mantong di dalam, inan kunci mantong meugeumbok, hana kunci di ureueng bloe, hana geutupat po, hana geutuho lé, ka geujak u Medan. Ureueng laén ka lheueh tapeubloe. Nah, nyan han jeuet, gana gohlom kabat, nyoe ka geubat, ka geuseurah kunci rumoh, ka geuseurah kunci pageue. Dan pajan meuheuet tanyoe jeuet tamong, jeuet tamong rumoh nyan. Dan gobnyan hana urosan lé, han bi kunci that, pakon. Ai, cok ileue that saboh keuneuk thok. Ileue-ileue mantong lam kama, lakèe kunci bak geutanyoe. Kiban peubloe lagèe nyan. Hibah lagèe nyan cit. Huköm hibah meuna kabat cit barô beupindah milék. Nyoe meunan, nyang tahibah-hibah lawét nyoe keu aneuk teuh nyang cari solusi untuk plueng daripada han jeuet wasiet. Nyang peunteng beuka aneuk tapinah harta, ci peugleh balek. Ha, ci peugleh balek. Peubeutôi bah, bèk dawa ulèe maté geutanyoe. Nyoe ka jihibah, watèe teupat masalah. Nyoe ka geuhibah keu lôn tanoh nyoe. Nyoe rumoh nyoe ka geuhibah keu aneuk nyang tulot. Teuma, gobnyan inan meuninggai, peurumoh geuh inan mandum, barang gobnyan inan mandum. Ka geuhibah. Ya, jadi, teuma, ka lheueh geuteurimong uroe jih watèe udép droe geuh. Hai ka lheueh geuhibah, surat-surat ka lheueh peugöt. Kon peugöt surat seurah terima. Peusoh barang lam rumoh. Neuk, neuk kunci jok bak jih. Nyoe peureulèe meunumpang that, "Assalamualaikum, neuk." "Waalaikumsalam." Nyoe ayah kipro nyoe tamong rumoh that. Jeuet tamong, tapi neuk kunci that. Nyan barô meuri kon lé tanyoe ata jih. Inoe ka jih mantong lagèe duek kubu bak tanyoe cit. Ha. Bak keu nyan, nyan peue ka peugah nyan? Bèk lé ka rombak-rombak meugohlom maté lôn. Tapi kan hibah keu lôn. Kuhibah ka kuhibah. Tapi teutap lagèe nyoe ilèe. Enteuk, dan maté lôn ka cok aju bak cok wali keuh. Nyan duluan. Nyan han jeuet akad lagèe nyan. Akad bunoe. Ya. Ka. Adapun jika dapat sesuatu itu daripada pusaka. Nyan ka geupeugah keu nyan. Adapun jika mendapatkan sesuatu itu daripada pusaka, atau dapat daripada wasiat yang dimilikinya akan dia dengan tiada sesuatu harga, maka sekalian itu harus dijualnya sekalian itu. Dan jikalau belum diterimakan sekalipun. Dan hasil menerima suatu yang didapatkan, dipindahkan itu dengan dipindahkan tempatnya kepada tempat yang lain. Ya, meunyo jeuet pinah. Ka, tateurimong pusaka bak ureueng chik. Meunyoe ata nyan na rumoh, ka meudit yum. Na blang, na nyoe, na jéh, meunyoe ata nyan hana jeuet bagi, peubloe. Jok teuk yum maséng-maséng, ikah dinoe, ikah dinoe. Meunyoe ata nyan jeuet teuhareuga dan hana pat peubloe, cok aju, barô meutoh. Maka pusaka na limong geuh hana meutoh. Tanoh na, rumoh na, moto na, neuheun na, aneuk geulimong. Galom peumeri, bak moto malimong geuh inan. Bak neuheun malimong geuh inan. Óh lheueh nyan bak rumoh malimong geuh inan. Nyan gohlom. Barô meuri milék, barô geukira kabat dan ka meutoh milék, meunyoe hanjeuet geuweuek in nyan, peubloe, cok péng bacut sapo, nyan jok keu gob. Ya. Sehingga bak rumoh, sidroe geuneuk peubloe limong geuh. Nyan meuhana izin man limong bak rumoh nyan jeuet peubloe, dan limong nyan milék limong droe ureuëng nyan. Nah, dan han sah peubloe hana milék. Karena syarat sah peubloe uroe nyan barang nyan tamilék keudroe teuh. Ya, barô meupinah milék keupada ahli waréh deungon kabat juga. Beuna seurah teurima ka meutoh jok maséng-maséng. Barô meuri bulong. Ya. Ka. Dan tiada sah hasil sesuatu yang dibeli dengan disyaratkan menggantung akan dia, melainkan dengan digantungkan dahulu kemudian. Ya. Tapeubloe sesuatu, tapeugét kain. Nah, nyoe kupeubloe keu kah, tapi deungon syarat bék kapeubloe-peubloe keu ureuëng laén. Teuk kana péng kubloe balek. Sabab tanyoe bak plueng bék jeuet peugala, bak peugala pih hanjeuet, meunyoe meunan tapeubloe siat. Hanjeuet cit. Hanjeuet tagantung, hanjeuet takayét, hanjeuet tasyarat keupada sesuatu nyang tapeubloe keupada hak ureuëng bloe. Bék tingkat nyan, hibah hanjeuet. Teuma bak keududukan wasiet dan hibah jeuet cok pulang. Bak hibah jeuet cok pulang, pat keududukan? Bak keududukan jih, meunyoe mantong bak jih. Meunyoe hana lé ka ipeubloe, hana teupeue cok pulang. Tidak berlaku mengambil balik daripada sesuatu yang sudah dihibah kepada anak. Ya. Begitu juga sesuatu yang dijual, tidak boleh dikaitkan atau ditaklikkan dengan sesuatu yang digantungkan padanya. Itu milik penuh dia. Maka model, selama ini ada yang model jual tanah dengan syarat bék neupeubloe-peubloe keu ureuëng laén. 2 thon kemudian teuk kumita péng kubloe balek bak droe. Nyan hana sah peubloe. Ya. Sabab meunyoe geupeugala, hana jeuet geupajoh hase, peubloe hana jeuet geupajoh hase. Tapi bék peubloe-peubloe takait. Keuneuk bloe lom teuk. Ha. Nyan pih hanjeuet. Karena meunyoe peubloe hak dia semuanya. Kalau mau untuk galak, tunggu masa tangguh. Begitu masa tangguh utang selesai, ha, bagaimana ini sudah tanggal 1? Oh ma, gohlom na péng ngon kubayeue. Ilôn cukup penting péng nyan keuneuk pakai. Kiban cara teuma? Ka keuh meunyoe meunan. Cok tanoh bunoe peubloe. Cok péng geutanyoe padub nyang peutang keu jih. Ha. Leubeh banyak pulang keu jih. Nyan ban geumala. Kon lagée geumala geutanyoe. Nyang geumala geutanyoe, model geutanyoe nyang hana teupat baca lam kitab, toh geubaca duek di ureuëng gampông ka geupeubuet lagée nyan. Ha, itu salah.